Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Tikulandireni omvera komanso nonse amene mukutionera pa programu ino ya mafunso ndi mayankho a Baibulo imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Pa programu imeneyi cholinga chathu chenicheni makamaka ndikuthandizana kuyankha mafunso onse amene timakhala nawo okhuzana ndi Baibulo. Mwina nkutheka kuti amachokera pa programu ija ya kwalembedwa imene amakupatsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene imatuluka pa TVN radio 7:30 madzulo lachinayi lililonse. Komanso mwina mafunso ena alonse amene mungakhale nawo kuchokera pa programu ino ya mafunso ndi mayankho a Baibulo, ndiye kuti mafunso amenewo mukabweretsa tikuyenera kuti tizithandizana makamaka kudzera mu programu imeneyi. Mukhaza kutumiza mafunso anu kudzera pa nambala iyi 0 766 018. Ndipo mu programu imeneyi yakuyankha mafunso mu tsiku la lero mukhala ndi mbale wanu Daniel Njepancras kuchokera ku mpingo wa Khristu umene umasonkhana ku Ntakataka mboma la Dedza. Komanso ndikhala ndi zangayo Jabe Spire kuchokera ku area 25 ku Lilongwe. Zikomo kwambiri. Takulandirani mbale pa programu yathu ino yakuyankha mafunso a Baibulo. Zikomo kwambiri makamaka potilandira mu programu imene. Chabwino. Monga mwamvera kale kuti cholinga chathu ndikuyankha mafunso amene anthu timakhala nawo, mwina amene akuchokera pa programu ya kwalembedwa komanso mapologalamu ena amene Lilongwe School of Biblical Studies amakupatsirani. Mu tsiku lero kwakukulu tifuna tikayankhe mafunso okhuzana ndi banja amene anthu timakhala nawo. Chabwino. Ndithudi. Ndikhulupirira kuti mulithandiza makamaka pa nkhani okhuzana ndi banja imeneyi. Ati Baibulo lili unikirapo makamaka nkhani imene okhuzana ndi banja. Ndithu. Okay. Funso lathu layamba limene mungathandizeni ndionena kuti timaona muzikhalidwe zina ngati mwina mmene kulili kumpoto. Ukati ufuna ukwatire kapena ufuna utenge mkazi, mwina amakuza kuti ulipire lobola kaya mwina ng'ombe folo, ndiye chifukwa chakuchepekedwa mu nthawi imeneyo wapezeka kuti wangokwanitsa kulipira ng'ombe ziwiri, mkazi uja wantenga ukukhala naye. Kodi limene lili ndi banja pamaso pa Mulungu kapena yayi? Funso labwino kwambiri limene mwafunsadi zoona kuti azathu amakhala nawo makamaka dongoso limene la lobola makamaka kumene kumpoto. Choncho ngati munthu wapereka ng'ombe ziwiri ngati anakuza kuti upereke ng'ombe zinayi, pamenepo tikoza kuti ndi banja makamaka chifukwa kuti Baibulo silinatipatse makamaka bwinobwino, wero sinapange specify bwinobwino zakuti kodi munthu pamene afuna zoti akwatire apereke chani, nanga apereke zonse kapena apereke pang'ono. Ndikoza kupereka chisazo chonchi kuti pamene tapita kusika tikukagula chinthu china chake ndiyelekeze ngati fridge. Fridge ija ndapereka mwina ndalama yakwana 40, munthu akupanga 45,000. Ndaitenga ndayibweresa ku nyumba ndikuyigwisa ntchito. Anthu mukabwera sopano mukhoza mafunso kuti fridge imene ndi yandani? Ndiline ndikhoza mbali ndi yandani kodi? Ndi yaine, koma nsanambatani kodi? Nsanamalize kupereka ndalama yonse. Izinso ndi chimodzimodzi monga mmene mwafotokoza nkhani kuza ndi banja ngati mmene amachitira zathu kumpoto. Ngati wapereka ng'ombe ziwiri pamene akuza kuti upereke ng'ombe zinayi, ndeti limeneli ndi banja pamaso pa Mulungu. Komanso anthu amene akuona ndeti ndi chandiso limeneli ndi banja. Ndithu m'bale wanga. Okay, zikomo kwambiri. Tithokoze kuti mulithandiza kuti pamene makamaka tikathe kumvetsa bwino kuti limeneli ndi banja, chingakhale munthu sunamalize kulipira ndalama. Chifukwa ena amalingaliro nena kuti mwina ndikhoza kumusiya mkazi ameneyu kuti nditengenso wina kapena nditha kupanga chonchi chifukwa kuti mkazi ameneyu si wanga weniweni poti sinamalize kutani kulipira ndalama. Chabwino. Taona kunena kuti banja lakhala chingakhale usanamalize kupereka ndalama. Kodi ndi zifukwa ziti zimene banja limenera kuthera kuchokera m'Baibulo? Chifukwa timaona kunena kuti mwina ena amatha kusiya akazi awo potengera kuti mwina amaveka ndi nkhani ya ufiti, ndeti nkhanizo za ufiti amba kuveka nazo pamene anthu ali m'banja kumene. Ena mwina mkazi wawo sadziwa kuchapa, sadziwa kusamala pa khomo, ena mwina sadziwa kuphika kumene, amatha kusiya akazi awo pa zifukwa zosiyanasiyana. Kodi ngati ku Baibulo ndi chifukwa chiti chimene munthu kapena ndi zifukwa ziti zimene munthu ungamusire mkazi wako kapena mwamuna wako? Chabwino, funso labwino kwambiri m'bale wathu mmene mwafunsa limeneli. M'bale wanga wafunsa funso labwino. Ndizoona ndi kuti panopa dziko lapansi makamaka nkhani imene yakula kwambiri ndilo kusiyana kwa banja mwamuna ndi mkazi, nditi kusiyana ngati kuti banja latani kodi banja latha. Timaonanso anthu ena mpaka mabanja makathira ku khoti kukapereka mwina akata achilekaniro kumeneko
ndipo akhoti amagamula kuti banja latani kodi latha ndipo anthu atani kodi agawanedi katundu mwina amene anali naye nditi zimakhala choncho. Koma baibulo limatunikira bwino kwambiri makamaka popereka zifukwa zimene banja likhoza kuthera. Choncho tatiyeni makamaka tilifunse baibulo kuti chifukwa chenicheni chimene banja likhoza kuthera ndi chiti, poona zimene Yesu Khristu anayankhula mu buku la Mateyu chapter 19 pa verse yake ndi ya 9. Tatiyeni tiwerenge makamaka pamenepa. Ndipo ine ndinena kwa inu, amene aliyense akachotsa mkazi wake kosakhala chifukwa cha chigololo nadzakwatira wina achita chigololo, ndipo iye amene akwatira ochotsedwayo achita chigololo. Tsono pamenepa baibulo makamaka litunikira moveka bwino chifukwa chimene banja likhoza kuthera, osati chifukwa kuti mwina wakanika kuphika kapena mwina wakanika kuchapa kaya mwina akuyambana kumene mwina amenyana. Izi sizifukwa zimene makamaka baibulo atifotokozera apa. Yesu anayankhapo makamaka fundo yoveka bwino kuti banja likhoza kuthera ndicho chigololo. Akuti yense ochotsa mkazi wake osakhala chifukwa cha chigololo nditi amene nditi achita chani kodi achita chigololo, kusonyeza kuti banja likhoza kutha ngati mwamuna kapena mkazi atani kodi wachita chigololo. Ndithu m'bale wanga. Okay, ndiye kuti kumusiya mkazi wako pa chifukwa chonena kuti kaya samadziwa kuphika kaya amaveka ndi nkhani ya ufiti kaya nthena akana akutsira mazotentha, ndiye kuti zifukwa zimenezi sizoyenera kutengera ndi baibulo. Nditi zifukwa zimenezi sizoyenera kutengera ndi baibulo. Chifukwa Yesu watipasa chifukwa choveka bwino, komanso chifukwa chinanso chachikulu ndiyo imfa. Paja munthu akamwalira amakhala kuti kwake katani kodi kwatha. Nditi mkazi akhoza kukhala kuti alibe mwamuna kapena mwamuna akhoza kukhala kuti alibe mkazi, pamene banja latani makamaka pamene mkazi kapena mwamuna atani kodi wamwalira watisiya mu njira ya imfa, nditi banja limathera pati kodi limathera pamenepo. Ndithudi m'bale wanga. Zikomo kwambiri maka pamene mwatithandiza pa chifukwa chimene banja lingathere kunena kuti ndi chigololo. Chabwino. Komano pa nkhani yomweyo, kodi banja latha chifukwa chonena kuti kaya mwamuna wapanga chigololo ndiye kuti anthu alekana. Kodi anthu wakuti alekana apita kunja, chabwino aliyense amakhala ndi ufulu onena kuti akhoza kukakwatira kapena kukakwatiranso? Funso labwino kwambiri. Timaonadi kuti anthu ena matera kuti mwazifukwa za akhazi kuti mwina angosiyana amakhalabe ndi ufulu anu ake makamaka kukakwatira kwina. Koma kodi baibulo limati chani? Kodi baibulo limatunikira kuti chani makamaka za dongosolo limene kuti munthu wachita chigololo akakwatira kwina, kodi akhoza kukwatira kapena sangakwatire? Izinso Yesu Khristu anawunikirapo makamaka potipasa ndondomeko imene ife tikhoza kutsatira, kapena potipasa fundo yoveka bwino imene munthu amene wachita chigololo akhoza kutsatira. Tatiyeni tiwerenge mu buku la Mateyu chapter 5 mu verse ya 32. Koma ine ndinena kwa inu kuti yense akuchotsa mkazi wake kosati chifukwa cha chigololo anchititsa chigololo, ndipo amene akakwata ochotsedwayo achita chigololo. Tsono tikuona apa kuti Yesu wayankhulaponso dongosolo limodzi la chigololo, paja ndicho chifukwa chothera banja. Ndiye ngati munthu wachita chigololo, nditi pamene patsopano munthu amene wachita chigololoyi alibenso ufulu kuti akhoza tani kuti kukakwatira ayi. Amene ali ndi ufulu ndi ndani? Amene sanachite chigololoyi. Amene ali ndi ufulu ndi amene sanachite chigololoyi, nditi amene tsopano ndi amene akhoza kukakwatira koma moyenera monga mmene baibulo limafotokozera, komanso baibulo mmene limatunikira kuti kodi akhoza kukwatira motani nanga angapeze motani oyenera kuti akwatirane naye. Ndithudi m'bale wanga. Zikomo kwambiri. Zimene zikuonetsa kunena kuti ngati mwamuna ndi mkazi asiyana chifukwa chonena kuti mwamuna wachita chigololo, ndiye kuti mkazi yekha ndi amene amatokhala ndi ufulu okakwatiranso koma ndi mwamuna oyenerera kutenga ndi mmene baibulo limanenera. Ndi choncho eri? Zikomo kwambiri. Pamene mukhala nafe makamakaso kutithandizira kuti tikathe kumvetsa bwino mafunso komanso zinthu zina nkhawa zina zimene anthu timakhala nazo zochokera m'baibulo. Kwa anthu unonena kuti alekana pa zifukwa zonena kuti si chigololo, kaya ineyo mkazi wanga samadziwa kuphika, kaya tayambana kaya ndo zamadzi amoto, talekana. Kodi tikafuna kukakwatira kumene tikupitako zimenera zikhale bwanji? Kapena tikhoza kukakwatiranso kwinako? Chabwino. Zikomo kwambiri. Iliso ndi funso labwino mmene mwafotokozera. Ndi funso limene ambiriso tikhoza kukhala nalo kuti tangosiyana banja latha popanda chifukwa china chilichonse, kuti latha
popanda chifukwa chimene baibulo linafotokoza. Mwina chifukwa mwangothana madzi satha kupika ndi zina, koma baibulo langofotokoza chifukwa paja chachani kodi chachigololo. Tsono langotha mopanda zifukwa ngati imene baibulo linafotokoza. Kodi muli ndi ufulu wokwatira kapena ayi? Tikamona mu baibulo makamaka baibulo limanuwunikanso momveka bwino kuti kodi munthu amene akhoza kukwatira ndi ndani. Makamaka amene akhoza kukwatira ndi ndani. Koyamba taona kuti amene akhoza kukwatira ndi munthu amene nzake wochita chigololo, ndi nzake iso pano wochita chigololo alibe ufulu, koma wina iso pano sadachita chigololo ali ndi ufulu kukwatira. Nanga enawa nkhani yake ikhoza kukhala motani. Tionapo makamaka mu buku la Akorinto limenenso limatha kutunikira momveka bwino. Makamaka mulembe buku limeneli anawunikirapo nkhani kudza ndi kukwatira, kodi munthu amene wachotsa nzake posakhala chifukwa cha chigololo kapenanso mwina chifukwa palibepo imfa, kodi akhoza kukwatiranso wina sangakwatire. Mu buku limene la Akorinto chapter cha 7 mu verse 10 komanso 11 pamenenso pano tingapezepo yankho limene baibulo limatipatsa. Tatiyeni tiwerenge pamenepa mu verse 10 chapter cha 7. Pa verse 10 akuti, koma okwatitsidwayo ndiwo alamulira si ine ayi koma Ambuye kuti mkazi asasiye mwamuna. Verse 11, komanso ngati ansiya akhala osakwatiwa kapena ayanjanitsidwenso ndi mwamunayo, ndipo mwamunayo asalekane naye mkazi. Tsono tikuona pamene pakuti baibulo latipatsanso fundo yomveka bwino. Ngati banja linangotha anthu anasiyana chifukwa kuti panalibepo vuto makamaka lomveka bwino, kapena panalibepo chifukwa chimene baibulo limafotokoza, chimene anganena kuchita kuti akwatirenso ndi chani? Ayanjanitsidwenso ndi mkazi amene wamusiyana naye, kapena kuti ayanjanitsidwenso ndi mwamuna amene asiyana. Nditi baibulo likuakaziti kodi likuakha zimenezo. Ndithudi m'bale wanga, nditi alibenso ufulu akakwatira kwina ayi, koma angobweranso kwa mkazi wake kapena kwa mwamuna wake wapoyamba uja, nkukatani kodi nkukayanjanitsidwanso. Ndithu baibulo likutunikira choncho pamenepa m'bale wanga. Ayi zomwe kwambiri ndiye kuti ngati banja langotha pa chifukwa china chilichonse osakhala chifukwa cha chigololo, anthu angatakufunanso kuti akwatire, chimene chimafunikira nchonena kuti ayanjanitsidwenso. Ndithu. Ayi zikomo kwambiri. Pa nkhani yokhudza banja iyi pamakhala mafunso ambiri komanso mafunso osiyanasiyana. Pamene munatiwerengera makamaka mu buku limeneli la 1 Akorinto chapter 7 munayamba ndi verse yake namba 10. Pamene anayambapo ndikunena kuti koma okwatitsidwawo ndiwo alamulira si ine ayi koma Ambuye kuti mkazi asasiye mwamuna, komanso ngati ansiya akhale osakwatiwa kapena ayanjanitsidwenso ndi mwamuna, ndipo mwamuna asalekane naye mkazi. Zimenezi zimathandiza ndithu tikathe kumvetsa bwino makamaka potenga ndi mmene mwatifotokozerera muja. Koma pali nkhani inanso imene imakhala yovuta, imene anthu akumakhala ndi mafunso ambiri onena kuti ineyo ndimapemphera ku mpingo ndiye ndi mkazi, ndiye ndatenga mkazi wina kumphatikizira ku mkazi wina woyamba uja, ndati ndakwanitsa akazi awiri. Ndiye kuti ndi mmene malemba amaphunzitsira tinamva kunena kuti amanena kuti ndiye kuti kwa ineyo ngati Mkhristu ndimakhonda panga ntchito osakhala bwino. Kodi nanga kwa mkazi woyambayo mpingo mmenera kuti mumuthandize motani? Chabwino zikomo kwambiri. Iliso ndi funso labwino kwambiri. Nthawi zambiri timaonadi mipingo yosiyanasiyana komanso magome osiyanasiyana kuti anthu amati uyu ndi mkazi wachiwiri, uyu ndi mkazi woyamba, komanso anthu amayankhula kuti uyu ndi mkazi wachiwiri, mkazi woyamba komanso mkazi wachitatu. Kodi nanga mpingo ukhoza kuthandiza motani? Mpingo makamaka ngati ufuna kuti uthandize, ufuna choyamba uzigwiritsa ntchito chani kodi baibulo. Kodi baibulo limati chani ku nkhani imene ya mkazi wachiwiri kapena mkazi wachitatu? Choncho ndeti titengaso buku lomwe lija munawerenga lija la 1 Akorinto chapter cha 7 imene nazawerengaso. Komano tiyambira pa verse 1 komanso verse 2 tiwerengapo makamaka mavesi awiri amenewa kuti itithandize kodi mkazi woyamba kapena mkazi wachiwiri pamene pa tikhoza kuthandizira motani, kapena mpingo ukhoza kuthandizapo motani kudzera mu baibulo. Choncho tiona makamaka buku limeneli 1 Akorinto chapter 7 verse 1 komanso 2. Pa verse 1 akuti, koma za izi munalembazi kuli bwino kwa munthu kusakhudza mkazi. Verse 2, koma chifukwa cha madama munthu yense akhale naye mkazi wa iye yekha, ndi mkazi akhale naye mwamuna wa iye yekha.
Tsono tikuona pamenepa kuti baibulo likunena kuti munthu akhoza kukhalabe ndi mkazi komanso akhoza kukhala ndi chani kodi ndi mwamuna. Chifukwa chani kodi? Chifukwa cha madama. Ndipo popa dama limeneli akuti munthu ayenera kuti akhale ndi mkazi wa iye yekha. Mwamuna ayenera kuti akhale ndi mkazi wa iye yekha komanso mkazi akhale ndi chani kodi? Mwamuna wa iye yekha. Akamati wa iye yekha ndikhoza kupereka chitsanzo kuti mwina nkuchita kuti ndili ndi njinga. Njingayo tsopano ikhoza kukhala ndani kodi ya ine ndekha ngati si upita kwina kapena kuti njingayo munthu wina sanayikepo china chake. Kapenanso kuti mwachidule kunena chonchi kuti ngati munthu watenga akazi awiri nditi mkazi makamaka mwamunayo ndi mmodzi akazi awiri. Apa mwamunayo si wa mkazi mmodzi yekhayi. Chifukwa chani? Akugawana. Akugawana. Chifukwa akupitanso kwina akatenso adzapita kwina ndikuti apa mwamunayo si wa mkazi mmodzi yekhayi chifukwa akugawana. Koma apa kamati za mkazi wa yekha kuti mwamuna wa yekha nditi mkazi akhali ndi mwamuna mmodzi asamagawana kuti apita kwa mkazi wamkulu kapena kwa mkazi wang'ono ayi. Komanso mwamuna akhali ndi mkazi mmodzi. Mwamuna ndi mkazi mmodzi komanso mkazi akhali ndi yani kuti mwamuna mmodzi yekha osati akazi awiri kapena akazi atatu ayi. Akhala atatu nditi agawana. Akhala awiri satani kodi agawana. Koma akangokhala mkazi mmodzi nditi pamenepo ndi mkazi wandani kodi wa iye yekha. Ndithudi m'bale wanga. Ayi zomwe kwambiri makamaka pamene munatithandiziradi kulolengera buku limene laona kuti chapter 7 verse yake ya 1 ndi 2 makamaka mu verse yake 2 pamene analemba kunena kuti koma chifukwa cha madama anu chifukwa cha madama munthu yense akhale naye mkazi wa iye yekha ndi mkazi akhale naye mwamuna wa iye yekha. Zimene zikuonetsa nena kuti ndiye kuti ndi mmene mufotokozera muja komanso ndi mmene malemba tikuwa awalengera apa ngati zingapezeke kunena kuti ineyo ndatenga mkazi wina kumphatikizira ku mkazi woyamba. Mkazi woyamba uja akamandikonda ineyo ndiye kuti sakukonda mwamuna wa iye yekha chifukwa chonena kuti ndine mwamuna amene ndili ndi akazi awiri. Ndiye kuti mkazi uja amakhala kunena kuti so ndi wophwanya lamulo la Mulungu chifukwa chonena kuti yani sakukonda mwamuna wa iye yekha. Mwachifukwa chacho ndiye kuti ndi muja tinafunsira muja ndi mmene somofotokozera zikuonetsa nena kuti mpingo umenera kunena kuti ndiye kuti umuthandize mkaziyo kwambiri. Ndete uthandiza kwake sopano pamenepo ndipo kuti mkaziyo kuti akhale mu mpingomo ayenera kuti akhale ndi mwamuna wa iye yekha. Kapena ngatinso pali mwamuna kuti ali ndi akazi awiri kayuti mkazi kuti ali ndi amuna awiri ndatinso mwamunayo kuti akhale mu mpingomo akhale ndi mkazi wa iye yekha. Ngati mwamuna ali ndi akazi awiri nditi mkazi woyamba kapena mkazi wachiwiri ndete mu mpingo satani kodi sali woyenera kuti akhale mmene. Chifukwa chani? Akugawana chinthu chingati kodi chimodzi. Chifukwa malemba akunena kuti akhale wa iye yekha. Ndiye ngati alipo awiri akugawana chinthu chingati kodi chimodzi. Ndiye ngati akugawana apa pakuchitika mchitidwe chani wachigololo. Ndiye ngati pachitika mchitidwe wachigololo malemba amathandiza kuti amene ali dongo makamaka ndi mchitidwe umenewo sali kuti kukhala mu mpingo ndithudi ndithu. Zomwe kwambiri ndiye kuti ndi mmene tamveramu zikuonetsa zonena kuti ngati pali mkazi amene akuphatikizika kwa mwamuna amene mkazi amadzimva kuti ndi woyamba mwamuna wake anakwatira mkazi wina ndiye kuti ngati mkazi amabwera ku tchalichi woyambayo ngati akufuna apitizebe kumapita ku tchalichi chimene chimafunika nchonena kuti alape tchimo lake la chigololo limene akumadziphatikiza kwa mwamuna amene si wa iye yekha. Ndiye kuti amusiye mwamuna wakeyo amusiye ndiye kuti akapanda kumusiya ndeti ali pa dongoso la chigololo. Tsono paja mpingo ndiye kuti timamva kunena kuti amalemba amaletsa kunena kuti achigololo akhalemo mu mpingo. Ndiye kuti tithokoze pamene makamaka pamene mwathandiza kuti tikathe kumvetsa bwino za dongosolo limeneli chifukwa nkhani imeneyi imavuta kwambiri. Anthu amanena kuti ayi amene ali ndi tchimo ndi wachiwiriyo chifukwa aoneka kuti walanda mwamuna wa munu wake. Pamene apa ndi mmene mundathandizira muja zikuonetsa kunena kuti mkazi soyambayo amakhala kuti ali ndi vuto ifenena kuti chani akukonda mwamuna amene si wa iye yekha. Ndiye kuti monga mmene Mulungu anazikozera mwamuna mmodzi komanso mkazi mmodzi. Ayi zikomo kwambiri makamaka chifukwa cha kuti yankha bwino makamaka kwa funso limenelo. Pamene mmayankha funso lija lonena kuti anthu asiyana pa zifukwa zoti si chigololo zifukwa zina zilizonse makamaka munalolengetsa mu buku limeneli la 1 Korinto chapter 7
apa paso mwatolengetsanso buku limene la 1 Korinto chapter 7. Tikamona somo buku limene la 1 Korinto chapter 7 makamaka tikaona tikaona pamene zabanja zimaphunzitsidwira m'madera osiyanasiyana, timaona nena kuti anthu amaphunzitsa so mosiyanasiyana. Mwina mungatithandize motani pa nkhani ngati iyi itakhala kunena kuti yatipeza ngati kutchalichi tikulalikira uthenga wabwino, ndiye munthu wina wake walaswa mtima afuna aonjezeredwe kumpingo kudzera mu njira ya ubatizo. Koma munthu titamfunsa za banja ali kufotokoza kunena kuti anasiyako akazi okwana 4 pa zifukwa zonena kuti sichigololo. Chabwino. Ndiye munthu ipopeza ova mawu a uthenga wabwino ndipo okhulupirira koma afuna akhale mkhristu. Kodi timenera kunena kuti ifeyo ngati mpingo kapena ifeyo ngati anthu amene tamulalikira mawu a uthenga wabwino tipange naye zotani? Chabwino. Chifukwa ndimalizitse funso tikamuonanso mu buku la 1 Korinto lomwe chapter 7 verse yake number 20, Paulo analembapo kunena kuti aliyense akhale m'mayitanidwe amene anatani anayitanidwiramo. Ndiye kuti ndabwera ndi mkazi wa number 5 ku mpingo nasiyako akazi okwana 4. Kodi mpingo munithandizapo motani? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso lanu limene makamakaso ndizoona kuti anthu ambiri komanso magome ambiri komanso mipingo ambiri imayenda choncho kuti pamene munthu walandira uthenga wabwino ndipo wakhulupirira koma mbuyomu wasiyapo akazi angapo, nditi anthu timati aliyense akhale monga amene anayitanidwira. Tatiyeni makamaka tibwereso ku buku limene mnalifotokoza amene mwatenga funso limene kuti aliyense akhale monga amene anayitanidwira. Tione kuti buku limeneli makamaka likhoza kutithandiza motani. Tikuona paja mu buku limene la 1 Korinto chapter 7 pa verse ya 20. Tsono ife kuti tivese bwino nkhani imeneyi nkofuna kuti tiyambire kuwerenga pa verse 18 nkumatsika musi mpaka pa verse 21. Tikateronso pano pamene tingathe kumvetsa bwino nkhani imeneyo kuti kodi munthu akhale mmene anadzitani mmene anamuyitanira kale mmene anayitanidwira. Kodi munthu amene ndi uti nanga mayitidwe ake amenewa ndi ati? Chabwino ndeti tatiye tione mu verse 18 komanso mpaka 22. Pa verse 18 akuti kodi wayitanidwa wina odulidwa asakhale osadulidwa? Kodi wayitanidwa wina osadulidwa asadulidwe? Ndulidwe ulibe kanthu ndi kusadulidwa kulibe kanthu, koma kusunga kwa malamulo a Mulungu. Verse 20. Yesu akhale mayitanidwe amene anayitanidwa nawo. Verse 21. Kodi unayitanidwa uli kapolo usasamalako, koma ngati ukhozanso kukhala mfulu chitanako ndiko. Verse 22. Pakuti amene anayitanidwa mwa Ambuye pokhala ali kapolo ali mfulu wa Ambuye. Momwemonso oyitanidwayo pokhala ali mfulu ali kapolo wa Khristu. Choncho makamaka lemba ili monga metambira kuwerenga verse 18 komanso kukafika mu verse ya 22. Pamene pasopano akutipatsa tanthauzo lomveka bwino kuti munthu akhale monga amene anayitanidwira. Nkhani iyi imakamba ya makamaka akhale kuza ndi mdulidwe ndithudi, komanso imakamba akhale kuza ndi kuti munthu akhulupirira uthenga wabwino. Kodi pamene akhulupirira uthenga wabwino munthu ameneyi ndi otani? Tsono tikuona pamene pakuti akutero kuti munthu amene anali kuti ndi odulidwa paja musayiwale kuti azathu Ayuda khalidwe lawo lero kuti lodulidwa ngati khalidwe lawo ndithu limene limakhalapo mdulidwe wakuthupi. Choncho amafotokoza pamene kuti amene anali kuti ndi odulidwa anayitanidwa kuthenga wabwino, anakhulupirira uthenga wabwino akhalebe chimodzimodzi odulidwa. Osadulidwa akhalebe chimodzimodzi otani kodi odulidwa kusadulidwako. Komanso akuti amene ayitanidwa ali mfulu. Tikamati mfulu ndi mwina tikhoza kuti anthu oti ndi ochita bwino olemera. Amenewo sopano amene ayitanidwa kuti ndi olemera nditi akhalebe monga amene alilimo. Ena asanayitidwa kuti kapolo ogwira ntchito mwina kwa azawo akhalenso monga amene alilimo. Kusonyeza kuti izi sizikutanthauza nkhani kuza ndi banja ayi, kuti pokhaza kuti anasiya akazi awiri kapena akazi atatu nkuzatenganso mkazi wina nkubwera mu banja mu mpingo ikhale siti kodi simeneyo. Koma kodi anayitanidwira akupanga zotani? Ali wadulidwe kapena osadulidwa? Ali wachuma kapena ali osauka? Nkhani imene ukamba pamene pandiziti kodi ndi imeneyo, osati kuti pokhaza kuti munatenga akazi awiri nkuwasiya kena nkubwera mu mpingo nkufuna zoti mukhale mu mpingo. Ndeti nkhaniyo sikukamba choncho. Ikukamba khale kuza ndi kudulidwa komanso kukamba khale kuza ndi mmene anthu
timayitanidwira kuti timayitanidwira tili ndi anthu ochuma kapena osauka ndithu m'bale wanga mene Baibulo lifotokozera. Zikomo kwambiri. Makamaka tikamaonanso pa nkhani imeneyi zimasonyezadi kunena kuti mmene mzinda wa Korinto unali nthawi imeneyo kunali Ayuda komanso amene anali Akhristu komanso kunali amitundu amene anali Akhristu. Tsono pamene anthu amenewa onsewa abalizidwa ndi kukhala mu mpingo, Ayuda akukakamiza anthu amene amene ndi amitundu amene sali Ayuda pa chibadwidwe chawo kunena kuti chani, kuti banja likhale zikufunika kuti munthu mmodzi akwene kuti akhale otani kodi akhale odulidwa. Ndiye kuti apaso pamene mwethandiza ndithu kunena kuti pamenepa nkhani akamango amba imene yandulidwe osati kunena kuti munthu akhale ndi mkazi wa namba 4 mu mpingo kapena mkazi wa namba 5 mu mpingo, kuti zinazi mwina anachita munthu amene sankadziwa. Ndiye kuti so tikathe kuzindikira bwino kunena kuti paja munthu akamalowa mu mpingo kapena akafuna kuti abatizidwe amenera kunena kuti alape tchimo. Tsono ngati munthu udasiya mkazi wako osakhala chifukwa ina chilichonse ndiye kuti udachita limene kuti ndi chani, ndi tchimo. Ngati ufuna ubatizidwe ku mpingo chimene ufunikira nchani, ulape usiye, ndiye kuti ubwererenso kuchiyambi kwa mkazi wako oyamba. Ayi zoma kwambiri makamaka pa funso limenelo. Funso lomaliza makamaka mu program yathu imeneli ndi mmenenso nthawi yathu ilili ndi limene timakaliona mu buku lomweli la 1 Akorinto. Tikamaka bwera mu buku limene la 1 Akorinto chapter 7 mu verse yake ya 12 adalembapo kunena kuti koma kwa otsalawo ndinena ine si Ambuye. Ngati m'bale wina ali naye mkazi osakhulupirira ndipo iye avomereza mtima kufuna kukhala naye pamodzi asalekane naye. Paulo adalembapo kunena kuti koma izi ndinena ndine si Ambuye. Ndiye tikamaona ndi mmene nkhani ya banja imavutitsira zimaonetsa kunena kuti Paulo pamene ankalemba za nkhani yokhudza banja ankangoyikapo maganizo ake si Mulungu amene ankamuuza. Kodi iniyo mungathandiza bwanji pa funso limeneli? Zikomo kwambiri makamaka chifunso limeneli ndifunso limene limakhala lovuta kwambiri chifukwa anthu ena amakhulupirira zoti zimene amanena Paulo zinali zochokera kwa iye yekha, basi zinali zochokera kwa iye yekha. Taonapo paja kuyambira verse 10 imafunsa kuti zimenezi olamula ndani kodi Ambuye, si ndani kodi si Paulo. Koma mu verse 12 yakunena kuti izi ndanena ndine si ndani kodi si Ambuye. Chabwino pamenepa Baibulo imafunsa kuti kuti pamenepa afunsa kuti angotitsimikiza kuti zimene anayankhula Paulo koyambirira ndi zimene anazitenga zimene Yesu Khristu anayankhula ku buku la Mateyu chapter cha 19 verse 1 matsika musimu chapa cha Yesu adayankhula mkhale kuza ndi banja kuti munthu asayotse mkazi wake pa chifuna china chiliyonse kupatulapo chani kodi chigololo. Kapena ngati anthu asiyana chifukwa kuti palibepo vuto losiyana banja ndi anthuwa ayanjanitsidwenso. Ndi izi zimene Ambuye adafotokoza. Tsono chifukwa Paulo anatenga zimene Ambuye adafotokoza makamaka kuziuza makamaka Akhristu ku Korinto. Choncho anawonjezaponso kuyankhula choncho kuti chimene makamaka ndi kufotokoza pa mu buku limene la makamaka verse imene ya 12 kuti otsalawo amene watsopano ndiwo alamulira sine koma ndani kodi makamaka ndiwo alamulira ndine osati ndani kodi Ambuye. Izi amayankhula makamaka kudzera mu mphamvu ya Mzimu Woyera. Paja tikamona mu buku la 2 Petro chapter cha 1 verse 21 imafotokoza bwino kwambiri kuti malemba kapena kuti chinenero china chilichonse sichikudza ndi mphamvu ya Mulungu kapena mu chifuniro cha Mulungu ayi, koma chimadza ndi anthu a Mulungu kudzera mu chani kodi mu Mzimu Woyera. Tsono Paulo zimene ankazinena apa nditi amazinena makamaka kudzera mu mphamvu ya chani kodi ya Mzimu Woyera osati kuti zimene iye anangozitengayi. Tikhoza kupereka chisazo kuti mwina nkutheka kuti inu ndinu mfumu ku muzi wanu. Tsono pokaza kuti ndinu mfumu mwamuza munthu wina kuti akakwimireni mwina pa mulandu kuti mwakambe nkhani. Munthu uja mamuza makuti akafotokoze zina kuti akatani kodi akachite. Pamene paja munthu uja akakhaza kuti wamaliza kuyankhula zonse zimene munamutuma, anthu aja tsopano amati tamvetsetsa zonse zimene makamaka afumu atiuza. Ndi zimathekanso kuti munthu uja ali nawonso mawu ena amene anatsalapo kuti zimene muyenera kuchita muchite izi zindanena ndine sindani kodi si afumu aja. Ndete zimenezi wayankhula ndani kodi iyeyi koma wayankhula chifukwa chani kodi champhamvu ndani kodi champhamvu ndani kodi ya afumu aja chifukwa popanda afumu aja sakada ndani kodi sakadayankhula. Kungosenza kuti Paulo pamene amati si ine makamaka si Ambuye koma ndine, nditi amayankhula zimenezi chifukwa cha Mzimu Woyera. Chifukwa Mzimu Woyera ndi umene umatsogolera kuti azilemba ziti kodi azilemba zimenezi chifukwa ndi mawu ochokera kwa Mulungu.
ndithudi m'bale wanga. Ayi zikomo kwambiri makamaka pamene mwatithandizira kuti tikamvetsetsa bwino pa funso limeneli limene anthu timakhala nalo kumanena kuti zinthu za malemba ndi Paulo ndipo timaona kuti malamulo a banja ndovuta kwambiri kuti mwina ankalemba zimenezi poti iye anene osatani kodi osakwatira. Ayi tithokoze pamene mwakhala nafe mwatilemekeza kutithandiza kuyankha mafunso amene anthu timakhala nawo pa program imeneyi ya kuyankha mafunso amene timakhala nawo a Baibulo. Mwina nkutheka kuti muli ndi funso komanso ndemanga kwa inu nonse amene mukutionera komanso mukutimvera pa program imeneyi, mutha kutumiza funso lanu kapenanso ndemanga yanu ku nambala iyi 022 766 018. ndipo mu tsiku lero pa program ino munali ndine m'bale wanu Daniel Njepanclass kuchokera ku mpingo wa Khristu umene umasonkhana ku Mtakataka mboma la Dedza, ndipo ndine ndi mnzangayo Jabez Phiri kuchokera area 25 mu mzinda wa Lilongwe. zikomo kwambiri. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona